Цалдӕр азы Шапрановты бинонты хӕдзар у цыппар къахыл цӕрӕгойты бынат. Чысыл Ваня ӕмӕ йӕ фыд Дзӕуджыхъӕуыл зилынц ӕмӕ агурынц ӕнӕхӕдзар куыйтӕ ӕмӕ гӕдыты. Сӕхимӕ сӕ ӕрбакӕнынц ӕмӕ сӕм куыд ӕмбӕлы, афтӕ базилынц. Уыдоны руаджы цӕрӕгойтӕ сӕхицӕн ног хӕдзӕрттӕ ссарынц. Нӕ кӕронбӕттӕн ӕрмӕг уыдоны тыххӕй. Ваня, как мы ее назовем? Давай Боня. Боня? Да. Ну все, тогда у нас будет Боня. Ацы цыппӕркъахыг хӕларӕн ног ном куыд сӕвӕрдтой, афтӕ йын ног хӕдзар дӕр фӕзынд. Ам та ӕрмӕст иунӕг цӕрӕгой нӕй, Сапрановты бинонты хӕдзарӕй ӕцӕг сырддон рауад. Чысыл Ваня ӕмӕ йӕ фыд Вадим ныридӕгӕн фервӕзын кодтой 100 куыдзы ӕмӕ гӕдыйӕ фылдӕр. Ахӕм уарзондзинад сӕм фӕзынд, иуахӕмы сӕхӕдӕг сырддонмӕ куы ӕрбацыдысты, куыдзагурӕг уӕд. Уӕдӕй фӕстӕмӕ сӕ хӕдзары цӕрӕгойтӕй къах бавӕрӕн нал ис. Гӕдытӕ нӕм тынг бирӕ вӕййы, иу ӕртынӕй фылдӕр. Уыдонӕй уӕлдай ма гыццыл куыдзы къӕбылатӕ дӕр нӕм бабирӕ вӕййынц. Бынат дӕр сын нал фӕфаг кӕны. Мӕ фырт Ваня мын тынг феххуыс кӕны ацы хъуыддаджы. Йӕхӕдӕг ӕрбакӕны хӕдзармӕ куы гӕдытӕ, куы куыйты. Фӕзӕгъы, уӕртӕ уын куыдзы лӕппынӕн бынат скодтон, хӕдзары йӕ уадзӕм. Ӕмӕ ӕз дӕр сразы вӕййын, уӕдӕ куыд? Чысыл Ваня ӕдзухдӕр йемӕ хӕссы хӕринаг, йӕ дзыппыты йӕ ныннӕмы ӕмӕ афтӕмӕй цӕрӕгойтӕ агурӕг ацӕуы. Сывӕллон сыл афтӕ тынг сӕнувыд вӕййы ӕмӕ сӕ хаттӕй-хатт ӕндӕр къухтӕм раттын йӕ цӕст нал фӕуарзы. У меня есть кот Фунтик. Мои родители хотят его отдать, но я не разрешаю. Вот он мой друг. Так как мама не разрешает ходить моим друзьям ко мне в гости, он единственный мой друг, который у меня живет. Бинонтӕ ацы цӕрӕгойты се ппӕтӕн нӕ дӕттынц, хъуамӕ сӕм зӕрдӕ ма хсайа. Фыццаг уал сӕ равдисынц фосы дохтырӕн, уым сӕм ӕркӕсынц, хостӕ сын раттынц, прививкӕтӕ сын скӕнынц. Уымӕй уӕлдай ма дзы алкӕмӕн дӕр балхӕнынц хи хъуырбос. Фӕлӕ бинонты хицау куыд зӕгъы, афтӕмӕй цӕрӕгойты дарын ӕнцон нӕу. Бирӕ хца сын бахъӕуы, кӕм медицинон ӕххуысӕн, кӕм кусӕнгӕрзтӕн, уӕдӕ хӕринаг дӕр гыццыл нӕ хъӕуы. Собаки предпочитают кошачий корм. Хӕрын бирӕ уарзынц, уӕдӕ куыд, фӕлӕ худӕг уый вӕййы, ӕмӕ куыйты хӕринаг бахӕрынц гӕдытӕ, уыдоны хӕринаг та куыйтӕ. Сӕхи хойрагмӕ смудгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы хойрагыл бирӕ хца схардз кӕнӕм. Уымӕй уӕлдай ма уынджы куы фенын, уӕд ма уыдонӕн дӕр балхӕнын. Цӕрӕгойты хӕссынӕн ӕххуыс кӕнынц Сапрановты бинонты зонгӕтӕ иууылдӕр. Вадим ма социалон хуызӕг Инстаграмы скодта сӕрмагонд сыфтӕр. Уым алы цӕрӕгойы къам дӕр равӕры ӕмӕ ныффыссы, агурӕм ын ног хицау, зӕгъгӕ. Чи сӕ фены уым, уыдон дӕр ӕххуысы рацӕуынц, сӕхимӕ дӕр сӕ акӕнынц. Ныр дӕр куыдз Боняйӕн ссардтой ног хӕдзар. Ацы куыдзы федтон социалон хызты, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Райстон ӕй мӕ мады мадӕн, йӕ гуырӕнбонмӕ йын ӕй балӕвар кӕндзынӕн, уый дӕр цӕрӕгойты бирӕ уарзы. Иннӕ цӕрӕгойты та Сапрановты бинонтӕ аласынц базармӕ, уым дӕр сын ссарынц ног хӕдзӕрттӕ. Фӕлӕ ӕрмӕст радтой ӕмӕ ферох кодтой йыл хъуыддаг нӕ ахицӕн вӕййы. Адӕймагӕн райсынц йӕ телефоны номыртӕ, цӕмӕй зоной, цӕрӕгойтӕ хорз уавӕры сты ӕви нӕ. Пхалгаты Светлана, Гогаты Марат, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.